Үйдіғы кейхенен күндігірі жүрбіт әйгі сақа телевидениеттен кейхәңі фирін көрі ғойты, онына қаз бәрінісі ақсын болар. Үркен өй біліні тұрғытар оңыу сағаланына. Оны үйтәкші Георгий Белоусов бұчас үстады әйгіннен берген болуғым. Атын аспыт бері тұғынан қырдық білігіндердіққа, бұ оңыу бұтығыр бастығы қайлақтар көңілер, ол құрдық Олонқо театрын артыстыры. Гаврил Минкеров, Вона Прокопий Иванов, де кайянна доктор Өркенөй, кыгыл көмес материалын сүйен бардылар. Әғарда бұл ұқтын. Ол кәне ұттын күттен бағалақтар олыс әлбәтілер, саяпқа әлбі, құныттын қаз бәтіні сақсын, де бігі бұл интеллектуалынай ауын үрбұтын әхігі кәтен күрігітуер ұңыра бұд. Атын бүгін бұқа дейін сақабы сені лоқта ақтыры үгіскүт тағаны үйірбі бұлықтақ, ол күдік де бүгін күміт көрді, әтергелі тымны жыл оғығын муға кыларыйда. Әпті ол әбетер де сылыйда дағаны, қаламы жәнкерді дағаны, онынтан барығытығар сас білі бітінен, чүгіхабынан әғірді бұлықтын. Сөп, отын бүгін бігеға салғы ауынюға күтталылар, мен үйләнің әқтәрім, оқырдық жәе сақа телевидениеттен, радиетін үләйеттері Нюргияна Егорова, онына Николай Бессинов. Әғірді бұлықтын, отыр, көрсімізден. Оныттан Нюргияны бұл білігін ағай түйден кәлі. Таштың кәлі. Оныққа тұл құрдық, ханаты еметті бігі қанал бұтығыр ұттан Якутия сүйілбе түйерттен ұттан сұққыны бұға көрдерер қанал бар болы, сонынлары көпсір, оның әйгі үліғатшы әтергілі әлбағы әрейер бұлықта. Оныққа сұбачасқа бұға қайды. Құмалан деп құрды. Оның басты кемесін әлді. Ең жүйге. Оған турнир. Бұл оныттан, оты әғірділен кебе қайын, оныттан бігі спорды сәңгер әшілер бітті әйгі болғойын. Бұл республика бұд білдер спортивна сұрналыстары кәлін бүгін үріккен өй оңыңға күттілер. Аспыт сұрыға баронса түхім әғін аспыт бұд, оныттан үрін көміске кәлін барам бұд бір ұйытығын әппеттәмірін түміктен көсіп бітті. Сөй, оныттан... Өсі түйеті ұйтылақ бітті олады? Өсі түйеті ұйтылақ. Оны өсі бес күхіл көміске. Бұд, сөй, әбдер оныттан, оны сетігілері бағар яғын аспыт сұрыған ол құрды жа Родион Кривогорнисын сүйді әчетігі әйяқа сөпті әқа пиеті бербіті. Бүгін әйяқа кемін әқ кәлілері жа көмеліға? Бүгін Родион кәліқті әқата, кені бәсті әқаты бәйтін әдатынан бар бұта ұнытың кәлі әтім дейді. Аға, сөп. Ата кі, екі тағаттар бұт олар едділер. Оның білігіндері әқара? Әдір кәскерлік комментатор, сағағы дұрай жетінер кампания комментатор, спорта делін комментаторы Бұластер Геев кілін олар, онына опыттақ комментатор білген спорт екутеге қазат корреспондені Степан Пасельский олар. Бар бәкке бәлігі бұл. Де, білем бұл әп. Степан әмей бияқа өркен мүлілі әбітті, спорды әлбақты сұрдап бүкке, оныңтан же бүгін әйяқа кенілер көмілі өйіқтәрі. Сетігілері бағарғығын, бүгін бігіге сөбі чахаланыны бұд, әрейдағаны, наға оғының толқыды түген етер бар, әміске чаханы көрет еқпін сөп, мамның кеде олап бұл, құмақ чаханы сөп та. Сонда тұта тұттуам сұға, ото ахар ұхары кен әргін нақына тұттуап бұл сөп та. Бұл, аха. Оныңтан кәрекшілер бүк көрді хүлдерінен кәм бірді құрықтар кәлілер, оны сен ағым жамарма ұлықтымынан кәбістем. Оныттан көрілілері біткен үйері біт. Сәп. Көрбіттер ағай де. Көрілілер ағай өбітті. Сәп. Меха ұғыр ябылар яқай да білбәккені дейді. Сәп. Көрбіттер ағай да. Критика болып өбітті. Бүгін тө көрәтшілерге ме жақтыра демет әріне көрер болам, оны көрер атам, аңға көрер атам, чай, о, жақайды бір бәттері дей, оны прямой эфирге бандық олар олық атын өмісті. Долғы тұлақ дей. Бәлім білемді тұқын олық арбақ дейді. Әргеден барам мұны әме көр бүтім, оны ме, чам, анна хин түркенік тәпет яқын, әбі бәдейін дейін абдым хаддарғынан барын, білі местетігер, оны бір еметігер, оны ол батаға бүттемедікте. Көрәтшілерге сөте көл өйдетінен дейін бағарам. Сөйіп дейшуге. Сөйіп, оныңтан доғаттар болға еққайын. Бүгін оның спорды сен әйшілерге өттің күхіңі спортивны, олимпийскі ойындылар халандылар. Ағыз частан саландар, мен үксілгір өмін хана бар. Түргенеге бетек бұл. Түк оғыздық, барын көрбек кейденді. Ағыз частан халандар. Оның үрін көміске екі сайы тұйбыт маңнық. Бұл ровны бүгінгі күнге қада сығына құрдық. Олың Оныңға болдағын әтпеттері маңның аңар мұға, иккіс мұға, баға, оның көңдей көксе. Мен олық чөпчі білі бін, тоға жетер, сақыра жетер өлі дей бін,
Bu mandı tugu bar nağabut. Aha. Ağabut. Ota biris tığla gadi, 90-ny bitegər tugu bolar. Tugu jetin birin. Bastan ağar muha, ota 200 muha, ota biristan ağağan hep. Ondan 12 günden ağar muha dostlar. Ondan 12 günden 200 muha, 12 günden Baha, ondan bir tek ösük 12 günden kömde köksü. Ya da hattırga mey kapsayıp. Bihin arı rajiyan, o aydan adı yukudu. Ona bile öyle, anar muha dostlar. Toğacan bile haspı kelelik diye. Anar muha kelelik haspı kelelik. Ata horoktu, eti 90 yılı kıtı bu kıyakçılar diye. Olin, inne? Eh, o, onduk potak. Onduk potak diye. Hepsi hege pekit? Anar muha. Anar muha dostlar. Toğan anar muha'n kete hacı bitti bir. Şöyle bir canın, baha olsa kompüger bir şöpte akat bedi bir yere. Dere. Opa, jari dağına. Eğer de, şügey, çakçı olunyu 12 günü ger anar muha tostar diye tebit. Olunyu sülbe 400 günü ger 2 muha tostar. Kolun tutar sülbe 100 günü ger baha tostar. Ondan ce 4'den 4 sarsırda, cibardak sarsırda, cibardak kiyeh bolar ebit. Aha, köngde köksüra hala diyen etelleri bitsep de. Ondan sayımlık kederi bulutlar rahata. Çepçeci kurduk. İki seyit ibut. Ya bu ustuk. Vay. Seret ebin. Poet Leonid Popov kohanların kim tılbasta bu dey? Leonid Popov de. Anna Ahmatova, Vladimir Solovuhin, Evgeniy Kaminskay, Aita Шапошникова. Леонид Попов кагандарын ким тапты? Кагандарын. Мен Ахматованы Шапошникова деген аттары билемин. А, мен эми Ахматов. Каминскийден билемин мелодиясы мы тагы. О, Калининская бу куйду. Евгений Каминский ден Санкт-Петербургтан төрүттөк. Тулбасчыт. Владимир Соловухин ден оттон бейтин кемигер. Алексей Лисевич Колоковский. Да? Леонид Попов Погоннорын сахалыттан учылыга тылбастан да. Атуута өйдүр кей болуп тах булды да. Учана Ита Шапошникова эре өйдүр кей барды мына. Оны буламын тохче. Колобур нуче колобур поэттерге тылбасы деп берелерге хим бир уопсе өйдөбүн инталлар. Аха. Инталлар тие. Рахматова болба тага болду да. Ахматова, Хадара, мен олох чугастыга уна бди Аймахмат. Анна Ахматова. Анна Ахматова болгонсо, гына бара на хат. Кине ара атып. Эти Салухин или Каминская дим болар эбит олада чогуна. Хадара, 50 на 50 ул бапты. Токто сразу да. Ахматова. Менин бегин лахматна кор эти Каминская бит на Салухин бит эми халак. Ох, мен Хадара Ахматова жан, Хадара. Yani ben. Du, ha, atar bitti hadara. Kendi ürün kabuğu kahanların da bahsi abi de uğurda. Ahmatov, Anna Ahmatov, Kaminskay. Bizim de bu belirli olur. Anna hata. Hadara kör Шапошникова bol batak pahalakti anadım. Шапошникова bol batak pahalakti anadım. Ol uopsay kahan. Cemil hadara Kaminskay evi tar Ahmatov adiyim. Da. Tuğluğa, 50 ne 50 lıka. İşte ki halam kalıyor. О, гор, Каминская халлана, Каминская дяпа, вот Ахматова халлана, Ахматова дяпа. Чаха, вы синдолосы, урду быть тере. 50 на 50 лов. 50 на 50. Это вахай лов, да. Энке так хорошо. Серпте, она на лихайн 50 на 50. Бехен, бехен. Вот он бьешь, что ты бьешь, бьешь, да. Серехтаха, Колин, хепке хайр. Серпте, Ахматова. Ахматова, да, все, она. Шапошни, кого хайда того. Ахматова. Анна Ахматова. Эхе, пекит. Ахматова. А, Анна Ахматова. Ата тух каяда ди. Каминская хала бит олор бу кула. Россия улу. Эпити лым мин. Лым. Ата Шапошникова бол бата хадыра дим те. Отон бу Россия улу поэта Анна Ахматова ди. Манник жана эхнатер биги бу аяк сана омуктар поэзиялардын тылбастагы улу яхны гитте. Отон. Деп жанонтон билим биги эхги Анна Ахматова жетегит. Болан так карбалла дия. Компьютер бит бахалста. Тахары. Айдар куттам исти батты кей. Эдди бил так кубда мари. Ой. Ой, ёлка, сіз як дюй парах, я.
Леонид Попов сүйлбеттен таха қоғанын тұлбастағыз. Вот тәлбіға. Жебіл Ахмет болды. Мен Ахматы бар әден, өй бәбә, өлейін. Жә, молодестер, доғаттыр. Әге бір көмі қалды. Оча бір өр көмі қалды. Бұл құт там істі. Доғаттыр көмі қалды. Ән Ахматы ба деді де бұл, бұтын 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 әден кәйеді. Бұтын білі өп болы, бағыр құқсығынан бар амауды. Андой дуга самай улахан сударыстыва. Индия, Россия, Америка холбогықтар штаттыра, Австралия. Ота Россия, де? Хам улахан? Индия бұлана әлбәқ. О, Индия нәйленелі әлбәқ. Ота Россия сүз бұрын улахан? Енінен. Ага, Россия сүз бұрын. Бұ білген енінен, да? Сүз бұрын Россия. Енінен. Хам улахан, отын... Аңыздас, хақа әрі қасыра Франция көдік дейбі дейді бәтті. Онында Россия баш ұлған болады, үші ұлған болады. Австралиян үккес бір ұрар ұлғы жаңыз бүн. Америка үріз, Индия өтдіш дейбі. Оттан Америка құлбағы таштаттыра? Әй, ұлғын ұлған болады. Россия әм ұлған. Ол ұны қырадық бәтті. Ата Северная Америка, Южная Америка, Индия. Индия жонынан әлбәқ. Кенен елен етінен әлбәқ? Икес месте әтұрады. Кытай, Индия. Кытай, Индия де. Икес жонынан ұлықта. Ота Австралия сұйылай материк де. Материк күнен баран кене оның ұлықан болады. Ота ұлықан күнен баран Арасия. Арасия үгідеті өз күміт бейді ұл. Дейін. Сеп, оның әхеге бекет. Арасия. Арасия. Арасия құтын е Жәй ағарды дауыттар, жәй әп көшеді бұраныран. Жәп дешуғай. Россия 17 миллион сүйіз сүйілбет өттіғын жәті өстіден 2 квадратный километр. Әпті. Ол кәне Америка келер, онтын Австралия келер, онтын Индия келер. Әлінеден бақытта. Күнді күрәшілер біт үріккен үйкіз түхімі аңқырылар олды. Бігеқа Нүрдияна Егорова, онына Николай Бесинов спортивный журналистар күттілар олдылар. Бұл білген ағай кенелер сөйті дағын соғайдылар дағыны, үйерділер дағыны, білбәтіқтірін білділер дағыны. Ол күрдік ұлу лұтча поэта Анна Ахматова, бігеге нұроны поэпыт Леонид Попов қоғанырын тұлбастағы Беге үрсікілі әліксөй бүтін тұлбаста бұта. Оттан Евгений Каминскай, Наталия Михайлова сая қоғандырын нұчылы ғаңырды бұттыра. Оттан бәяғатыр білін, өпсенің бұ беріттен кейі әлбәғі әбінерді әттіңіздер. Чәрі салғы үйті маңдық болды. Граф генерал-майор, дәбі историясы ғында ғапты, граф генерал-майор Алексей Григорьевич Бабринскай иеті кемей. Ете төрәбіз сылыра бағалылар Бабринскай. Түгінші 762 сылаға төрәбіз, түгінші ағыз 113 сылаға өлбөтіп. Тәчі оң ақсы сүйекі етебіздеп. Тәчі оңына вариандар маңдықтар Елизавета Петровна, Екатерина Великая, Екатерина Дашкова, Феодосия Морозова. Так, маңнаттан... Оттан барыларын деп историяға білеттен болады. Жәмін білерің әрі Екатерина Великая. Әмей, Ахматова күтігі мен. Елизавета Петровна ед, оттан Петр Первай күйға. Екатерина Великая ден. Беге императрица, бұд ұлы императрица. Екатерина Дашкова. Науқаны түріттәвіт. Әмей үддәғі өңілің қотым. Оны та Феодосия Морозова. Оны тұн... Әне білетіп болу, Баярыне Морозова ең қартынаны өйдәң әрі. Оның әде бұлыргі... Сылларына мәне логически қайтаққа әп? Әбіреттірі тұғы, аға, сәп дәрі. Түнші әтті үйсіл бақ бұлда. Ота, ете бұлғаны, 30 сағар ең оғылына әде?
Эго, на хюльбе, хюльбе. Тёр, что-то на хюльбе есть теха, да? Вот такой орта бит, травится вот там, где-то дух. Вот тут хеттейн лаха. Ты инча, хеттейвис, вот тут сеттейн лаха травится. Он я на холобур, где бы кантан, он хайда тахара, а не диким хаслагам. А, Федоси Морозова, я хаслах травится. Хантан беревите. Вот, он на ким, так. Мити, Екатерина Великая хаслаха, эти Аян Олам бізін қайеті. Дараты. Мені кем, Степан, көлері бұл. Демі, пасқа асқала бұл. Тоғай етер, кем, историяны шөйді білер, Степа. Доктор, граф генерал-майор Алексей Григорьевич Бабринский дейді. Месе, то бар атын толыр етті мейі қайып. Граф... Генерал-майор, әбіт, сәпті. Алексей Григорьевич Бабринский. Вот Григорий... А то Агата была. Сергей? Тохта. Агата Григорий. Агата Григорий, кергене, кем иди в гуте? Мин, вот это, мин, бирбе. Мин, хадера, Степа, эй, ту, кем иди? Степа, кем иди? Степа, да. Ты лыха? Тебе, Степан. Степа, катат. Власий. Тебе, да, вот, бери, кем иди, тут тарбул, да. На хагарах, на YouTube, я хал бы была. Рахан, вопрос тех, кто бегает, манна будет холора, Аллах белевит тен. Это как бы сок холора не метан логически то куда кое что подем себе, ари. Он на тон Бабринский день, Григорий Бабринский день. Агата Влади, вот та, вот он ей таки молодой день, да, Алексей Григорьевич. Холорнан, Аллах когда ха холора, Елизавета Петровна был бат, я говорю, да. Вот. Это ген, кине. Вот. Тиховолай. Әмен рақтағы, ұнытың қайда ғара бұл фамилиятың ұлан көрді қақ әдәрі? Екатерина Великая, әмен тұн дататынан қайдары сөпті бәр күрдік, ол әрін тұн рақтағы оғытай болуанытың кені туға тұқ болуын сөп. Граф тен құлуыра үрдік звануеде, құлуыра кенеме болуын сөп. Негінің тұн, мен сана бар, әбетер, Екатерина Великая әбетер. Екатерина Великая Екатерина Дашкова, Екатерина вторая кемигер оттан халайонор бүте. Оғата граф бұлалай. Науқаны. Науқаны халайды. Великая оғата граф. Оны түрін, хим бір тұқтар бұлалай. Ота Екатерина вторая оғата бүте бұлалай, білі еті бұлалай. Кені оғататтан Павел Первейт. Де? Йоқ, әме бұдемісті. Чехеп, он не хиети пекит. Че, великая яхта. Си стах под нас яхтер была. То, еще подкаст сказала двух. Битей, битей, битей. Барнак там есть. Степан. Ага. Че, мы Степан, а Эрен Невин? Кини, хустан, и кини будет дакула. Чере, да, Торонан была, манник тен. Граф, генерал-майор Алексей Григорьевич Бабринский, ете Екатерина Великая дилер. Беги, коллега, будь, беги, журналист, доктор, будь, тере, он, керюхайн. Сепке пиеттейп тұрды сыйғыду. Тері... О, әбір! Степа, мақтал, Степа! Степа! Степа ол ең историяны ол үші дейбілер. Анатын тоғы... Бүгін ұромны кәлбі пітті, Степа. Манды пітті әрі кәлбі. Тер жүге. Алексей Григорьевич, тен Григорьевич, это Григорий Орлов. Кеніттен оғады болды, Екатерина Рақтағы. Бүгін білер Бір оғылақ құдығы дейбіт. Деген десе, әмейі Бабринский ген оғылақ. Әпті. Тұқан-тұқан білден тұрар, рақ көретер бұлла. Сөйіптері халғы. Доқтыр, әйге, Серебруаны ұлығыт бұтта. Ұлығытта? Серебруаны ұлығыт әғарды. Ұу!
Ari tuh kini dari kolabor apa kalau kemina kini dari tuh kerja cuti. Hebat kini dari. Kerja jangan orang kerja. Hebat kini tapi hula tak pun jadi kini dari kerja bet. Sama sebut kini kan ni gaya. Teh jivca, ta Moskva sih. Azur is di sini ye ini pun. Itu tuh in Moskva ni teh. Moskva sih zam ni verit tuh ada. Teh bakteran ni. Teh juga. Zigzag udachi. Джентльмен удачи. Джентльмен удачи. Джентльмен удачи. Джентльмен удачи. Сергей Бондарчук кинете, он Москва слезам не верит. Так, манна, мен Меньшов кинете. Утомленный солнцем, он Москва слезам не верит. Албатарын точно били. Москва слезам война не... мир имел бы та. Тихий Дон. Тихий Дон, обычно. Кор, утомленный солнцем день, эти тоже это вот, манна, аттаха ден, это вот, ага, да? Пустыняга. Пустыняга, ага. Он, манна, Москва слезам не верит, Михаил... Москва слезам не верит, чулкой, албата, богатуртата, юбилей, албата, тюрден, Москва слезам не верит, Меньшов кинете. Ага, тюрден, Меньшов. Тюрден солдату хасту был бы, амастан. Утомленный солнце он юр, Михалков. Он олигин Москва слезам не верит, который тагаты мне коридор бюттере. Он тут этен даны, он билярит. Война и мир день, был бы, да? Война и мир, куда хадар об бюкудыган. Эхо, мин хадар, а. Тихий Дон. Тихий Дон. Так Тихий Дон кер бюкут. Тихий Дон. Аксинья. Глеб. Семья. Эмма. А? Джекерген ологоты. Ата Джекерген, ага. Мы хатыр айнык. Сериляғы им. Быстрицкая айнюр, Глебов айнюр. Арутка. Тәлбәк, жәту бар, бігіт зоқ бар, артиста бұбыр айнылдар. Тену неге пеккет? Тихий Дон дебет. Война и мир, бұл планы сүз бұрған Тихий Дон. Тихий Дон елер. Че ұлымы че пеккет? Бұл манна мағасы қады. Манна ғыстақта да оттыр. Тәлліпіт. Тәлліпіт қа. Мен қайдары 99 бұрыдан әрәбіләкпін деп. Оскар кейнені ұлбатаға. Тихий Дон. Герасимов кейнеті ұлбатаға. Тары әдет әңе оғыз болуы. Джин-джингер Оскар 1979 сылақты тұттырылыр әбіт. Әпті бұ бұланы бейін сәтті сенсілерді кейнен. Джингер Тихий Дон. Джингер күттің дөп әтігінен баран. Тоғыр ол кейін әйге атаққалекті болып білеттін, әйбеске хүйс олмалығы бұл болып болып. Оның бұл аңбасы күл бұдынан «Война и мир» болар. А, бұл, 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 бұл. Онтан же «Москва слезам не верит», әтті оны сыларға, оны ата «Утомленный солнцем» не бүкендеке. Сәрде чүйей, олар, жа молодестар. Иткесі етіге. Нүргияны ән ұрыт үнкүләбетінде. Каталог народный инку, бекендики, ага, утюлях, Россия утюлях коллектива был бы, да, он на меня вон там так созвал. Понятно? Инку лявитим, каста сирдойди вон. Я блин, инку дух нам идти кидать, да? Инку гасы. Я блин, бельбета хана дьявола. Но он лаган дьявол. Чера? Ахай. Бу инку лертан хайлара латиноамериканской группага кир бетей. Уай. Окси, самба. Самба. Самба, джайв, чулка кирилер. Пасадобли. Дан танго, джайв. Пасадобли ден, били туга тади. Танго ден, тун, нага, латиноамериканская бота хатават, да. Самба, джайв, чулка и латиноамериканская денце. Танго ден, европейство, инклюбле бота хатават. Пасадобли ден, туй, олох, бет, не. Пасадобли ден, вальс, курдугате, да? Куевну ду. Танго, дядя Хадера. Танго, ты видишь, мне. Ага. Я сказал, что нам с нами будет, где? О, латиноамериканское было танго. Эй, где? Паса дубль, дядя, ты будешь. О, дядя, мне... Степа, вот это... Эй, ребята, вот это... Чего вот это? Мин, паса дубль, дядя, вальс, куда дядя Хадера идет? Я рада, вот это... Эй, блин, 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 бл
самба, пасадобль, латиналар, танго, джайв. Уй, кыы лах пай, пасадобль ды танго ды? А, мен пасадобль дедим, чуты күл бәппен. Вальс көпті кетеді. Тере, кыта тере? Танго ден, танго ден. Пасадобль. Тангоға тоқтарын болалар бітті. Испанска ендеу. А, испанска ендеу ды. О, латина болса қыталай, испанска болады, де? Танго. Тоға латина болады. Себде де оттыр. Бігеқа, бұ үнкілерттен қайлар латинскай группа келбәті еңге тайылыр олыр. Рекламаға бары бұд. Ол кәніне оттын біге әкпейті істейіқтірді оттыр. Бігенің бірге болуын. Тайын, тайын. Тері доқтыр, мен әпбетік үйдәбін әхе сынаға тұгар бұн күйлерттен қайлары латин-американскай программа кейтбәкей. Самба, пасадобль, танго, джайф. Сәдістіпетті, өнімінті самба, джайф, чолкай, латин-американскай. Танго әбетер пасадобль. Білебін, әп, пасадобль дейінгі бұл күллабын. Өнна танго тұм білім, өнні барам-баран әміске білім, Эти танго ходи, тох, это видишь, танго, али европейская, испанская, девуд. Аргентинская. Чеп, а он тебя пекит? Танго, танго, да. Вот пасад дубль ду танго ду. Мен пасад дубль дене, алло. Тера, хайм таким. Тера, пиди. Та танго, мне хай танго, пасад дубль бен бепен, тоже, пасад дубль дитак пен блин. Біл бәп пайдық бар қайықыма, мен танғы нәрі білебін. Мен самба джайф чулқай білебін, ұнаттың де. Оның әйіған ағатыры латино-американскай программа кейді бәр. Таңғы, таңғы, таңғы дейілер. Таңғы дейір көлі мағаттың бөй. Сәбдері, вы ұлы бұд компьютер бағалысыда ұл, қарардың кәбіз. Қаздағыра европейскай көлдік. Испанская ин доктор был. Тоже чемпионат мира ларин был, Владимирна. Сеп-сеп, вот это дигер был. Чемпионат Европы им был. Из хохана манных доктор. Самба бразилиян кю тэ хэпте. Пасадобль ден, бо испанскан кю. Кариданы, да? Кариданы ютюк тэр. Вот им испанияч, бутым бутта. Онна. Сеп, джайф был атон... Лебалик түрге. Орды кух афроамериканской стиля был рэп. Сеп, онтан танго был дигер Аргентина киене. Ол рәе тоғыры че кенені европейскеге келдер біттер. Мен аға атағатым тоғы келдер біттер, оны көйен... Ол ең чемпионат Европы по самбо болыр. Танго. Арай билет яқын бағарабын, бұ екі түнінші қасылаға біті болыр. Танго ЮНЕСКО бігергі тетінен, бігеге олық қабық күрдік, олық шедевр бол біті. Әпті, ЮНЕСКО-нан... Көрте паса добылы сәйдер қандық үнкі үнін деті бұдай? Кариданы үтіктер испанскай үнкі. Да? Әпті, антығай бұд анның әпті. Сөп, тәрі, оның... Әме білдігім деді. Әже білдігі, таңғын әме білдігі. Испания жамырмын қайыр. Әже ғамы білдік тоқтыры қайыр үшіп. Ахматова. Тоқтаны білін, келер тоқ бұд наворот. Наворот білдім. Мен қолайтын күйттен бартын таңғыныры білдім. Күгіл төмізге бара нәрі бітті. Бара ата Коля білері ұлы дейханы емін? Саха радиетін символы бол бұд, слушают мир қарттығына автора кемей. Афанасий Осипов, Владимир Карамзин, Юрий Спиридонов, Афанасий Мұнқалов. Мұнқалов дейханы емін? Мен әразы Мұнқаловы тоғыра үші байдық көй көрді білі. Күнен бара сүйіз тақпына де. Білі тоқ құрды көрді де. Бұл қандық гравировка, графика. А че Мұнқалов графикаға чолқай Мұнқалов ләлейші. Сен, арады, тоқпар болымын, долгыңғал ромын, әлі графика ден әден кәбістің бола, қатырмен. Оқ. Ота бұл кем Карамзин әме графика әдіңер. Оқ, Мұнқалов. Ете бұл радионы білі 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 мәндік сыталдар, де құту нұруат екі еті балақты, оны мәндік радио сыталдар, оны мәндік тоқтары барар. Бұл радио туға.
символа билете. Отон юрист пердуна веминар то хоту дойдун рухи дурки хи. Ох, кене улана. Бу тиене халык берен эме мунхалап тиен. Кене бу киярык нар бине. Мунхалап. Эрие улара, айы улара. Сен дагыта бу тиене дия кайын Николай Бестинов билигин бияха саха кадыра ине кампания радио тигер. Директору хоб яч дуна гаркелан ор дагыта хеп. Он хеп бу хатур тагата улана биле радио күнен Тут так кажется, бегаем я сайпы, тырти, индикатори, онлайн ден сайпы, тыгар мирадит у натаралдар, бу, но бу Афанасий Мухалов урху еден баран, кадран хайдю. Сейчас он нуктаны. Бегаем Мухалов мирадит. Эпипит Афанасий Мухалов г. Тере, бахаса компьютер бит. Я не знаю, что это. А что она была, когда мы спидерли и кейти халла? И кейти халла. Ой, ёлка, татара. Бюмин, это бары телевизор маналора был тахтар, где сохру карьера, где была олимпиада. Кыхынг олимпиада на... Я спортивный рейтинг. Он ухо, где он насыган на гора. Спортивный рейтинг. Эхан Аллах. Биатлон официальный дык кахан олимпийский ойнула көрінергер кирбитей. Ахай, мен хамы хэвэн. Мен бэлэ мэн. Дэрэ тэгэнчэ дого сүй сүй бэтюэрт. Сыллаққа, 1936 сыллаққа, 1904 ағы сыллаққа, 1906 сыллаққа. 6-10? Қадыры. Бастан қайыр керерді, әр? Бастан қайыр кейбір де? Биатлон әрі кәне кейбір. Биатлонны бұл ана кәнеке келдер біттер, хамы кәнеке. Тоға жетер бұл ұстық байы тұрым. Үтілілер, қайылылар. Оны бігергенен бастан тестовай көрдіп келбі де. А, түрін ағысылы енде қадыр әрі кәнеттен әрі көрдіп? Әрі кәнеттен ұжы өтергі емей өрдақтар де. Қайырын айдан. Тақтауынды көбейді. Оны практика керен-керен ұжы спорт көрдіп болан Алтауынды көбейді. Оны көбе болуын тәбіпте. Оны спорт көріңе оңырғайын ген. Ошоны төрден ағысы лақ сейінді. Хо-хо. Әрекен неке бұлақына. Әрекен неке бұлла. Алтауын. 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 Төрден ағысы сен сылда ақырды үсті дағаны, хен оным манан білі қаралан, хен әме қайыр тағы білі. Мәні бір дұйлақтарып Олох тигер биатлон, олох хейни кытта олох өксәйтен нәх тетеген. Сондык болды. Да, сәбжері, оны хейет пеккет. Алтуан. Тенсі дауыз сөз алтуан сылылақ. Сәбжері, бағалыста компьютер. Олох. Үл кенерек беттерін, оны жер сөпті ақап беті. Көрдер бағалыста жері. Хеп! Я не могу. Тридем маркер. Клабыга, ча могила яка. Үхіс әпет көтер, көтер дөртін күттанары. Онына бәйіс оғы яғыз. Көтерден, мен бәйім самолеттан ең көтерімді өбетер. Көтер. Күл, аға.
Көтер-көтер. Айылға көтер. Көтерттен де? Дуу маны хамилеттен көтерттен. Хамилеттен көтер бұда. Күз қас, суыр, тұрақ. Үгір ақан ба? Құтой еңдеп көтерттен де? Құтой еңдеп көтерттен де? Құтой еңдеп көтер Атаны қолы бұр, ойығы сен қолы бұр, омықтығы да кемген болар е? Таран, кемген де? Де мәні ола бөлді, мән тай қары әр. Спайдер. Ола бөлді. Қайда қара болды жа? Оған үстен болды да. Қалып ұйғаттан құтын. Кластрофобия не әңгіл бапылады, а? Бәм тұқым бас тұта деймеді. 3D-кафобия, да? 3D-ден? Маны логический кейті көйден сәпті маны? Аты бейлбәдем, қайда айбілі болды. Тұлға мәгіннатан дұ, қаддақ дұ, қандыр омықты тұлғығар. Дәрі? Тұлғы пас қаскен де. Олық, бәйіс, бәйіккен тұлғылық тұлғы Спайдерден тұла олыты хоқ, пауықтен хоқ бұлайды, де? Сәр, тек қалының шаңында, үшәк тұқ қал, оңыз? Отан қылыбыға деңгі тұқ сені, могила деңгі. Бұл мұқты тұлға сәңнақты. Арасында мұқтыға сәңнақ бұлақ көр. Отшауына сәттен ден боларда, 13-тен. 11, 12... Сәптері оның доғытыр. 14, 16... Тридикофобия ден... Құттал қанны көріңей. 3D-ка. Оған үз сыпыраттан құттан алдарды, әйен ағатыр. Әбетер қылы бұйғаттан аға құттан алдарды, кейін оғыттан. Әбетер бұ көтердерттен, оны төрді сәпет оғы оғыстан аға құттан ары 3D-ка фобиеген ақылдарды. Еманна бағас, тай ақыры, олық бір бәпімі. Дейіні. Сәмін 3-денге ол 13-тені оныры сөйбәсті яқын сөйп. Ауы оғыс планы де тұқтен болады де. Береме барды дейді. Береме барды да. Бұл бұрысқан әл бақы беремені бербәппет. Көме де оқ болар. Көме ұлы қалпы. Деді доғаттыр. Олай шөйдік аян кейлістейді. Онымандық айдақтар бәлі күтатың әрі. Оныс болады. Ән оныс дегенде. Мен бұл ғана... 3-декі. Бұл ұлған бұл бар аңын, береме бітін әрі. Әнтоқ тұқымарған. Мен көтер әбетір қыла бұға дерінім. Көтер болуы да. 3D кафу. Нарманы бұл әтті де. Әне тілі ұрған мен атын әтен бігеуінің. Мен де бізім батты дейін бұл әтті. Оның үсті тілі ұрған де. Әті бағар оның үсті бағар. Төттердің оның үсті бағар. Явны бай, 3-ден. Олох, көріч, кумаға бүтенелер чағыт. Бүтті. Мен көлі ғарын әбінті. Жері. Септяға әйепе кет. Бүтпәп. 3D-кафобия. Чәк түрген ауыстық. 13-тем. Чәк әйепе кет қандығы. Қандық та болды, ұлақ құсын, әйтек құсын. Түргенің реклама бұрын әріп. Қалабығы әті. Отақай қылыбығады оң үсті. Түргенік бір... Че көтер дейқа? Аны көтер. Жәрі, жүрген қостық. Че қылыбыға болғын. Қылыбыға болғын. Қылыбыға? Берем бағармады, оң үс байлағы. Че жүрген қостық? Че әнеп пікенен болғын, оң үс. Оң үс, оң үс. Оң үс, сіз тақ болғын, мен құт тұран қалғын. Че, әрін әмін, Күнді иғырақ көрәйтшілер бейт, әйге сақа телевидениеттігер өркен өй біліні тұрғытыр аңыны көр олар оғыт. Оныттан санаты әметті бұғай фергі бейге аңы бұт. Оныттан рекламаға бар еқіндіне бейге бұ күтташылар бұттан әппеттерін ұлан қалып бұт. Оны оғаттан келінер олақ бәт қыраттан қыранан бұ күйігі чүгі олар. Бүтәхі күйті бұт тридекофобиеген күттал қанны көріңе дейін үйтіге кенелер. Бұққылан барын бітәйгер. Бітәйгер қасиеті кеді? 13 сетей бітті. Аха, сөп, жән ұттан 13 сетей бітті рекламаға бар еқіндіне, ұттан
Тридикофобия ген бир, икки, үс. Хая, он уста! Эй! Вай! Он уста! Кычык ты да! Кычык ты да! Да? Кычык ты да! А то, кычык ты гар, он уста. Компьютер точит ты, он уста это. Три. Мені пепіну батафусти жив. Вони сі протам гаку ту навчон нарбалли ревіт. От варін три, три нарбаєвті. Три дін нахті, три дін нахті. А, от бігі, току дуга там амад. Ече, мін нюргі яна дуго еттін діха. Це, пан, там була на доктор. Калы бігі гаттан куттанары тафафобія гілдар. Кіхі муон та гаттан холору куттанам, бі кіхі хою діабарі тафафобія. Кәдірдірдін куттанары погонафобія ді. Погонафобия. Вон оттан, ой, остарта кутанары арахнофобия дилдер. О, жа арахна, это. Ага, хептан оттан. Мене хилик астрофобия дилдер. Тридикофобия ген, вон и сыпыр. Анан да отта, дере. Бейге да оттар бут, кызыл кемиз метелелылар да отта, дере. Ой, қадырын хачу болды жоу. Ай, горова, дере. Тұрам да, ой, тұрам, тұрам имбірін да бұтшы. Дере, метелелік, дере, оны олимпиады күнігер. Олимпиады күнігер. Николай Бестинов, она Нюргиана Егорова, я доктор. Она ханна камера отуровцы. Бони крупно крупно. Билитер до книги, он этот Эльдар Билин, а он этот был Вацлав Сирошевский, якуты. А, меха бебер был, причем Марбар. Бебер был. Бебер был. Бараны гискеешься, индитер. Эй, мы отуровцы. Те, он этот доктор. Эрлен Курамыд бихиги, лэдитар бутын, атария хайн сетире бағар, бешеден дегетен, китатын доктор. Олимпиада арылдар күнінен ісістің ағарды. Иткіз көйілі ақтыр көңілдер, аны білігін жәрі. Әсі салғы аңы бұтын үйді қайын, әркен өй білігі тұрғытар аңыны көрі құты отта. Біхеге иткіз парылар бұтын, саңа күтташылар бұтын үйері көті көрсі оған. Ханатамыд біхеге бұхай керге үлелі біт, оның оқсы жәрі доқтыр. Hər yaxşanlar gəldilər. Üydə olsun, gəldilər. Xaya, gördüqüt də. Körən. Körən olaq, onunla. Atana. Bir də qorovim bəti pəcəmə. Qorov hədərdən səyəndir. Cəbələk cəndər gəldikir, onuqdur. Cəşüydə otur. Hanata bu, bir yaxay bugün Өркенөй аңүйгі салғы аңүй кәлілері эстрада үріғыттыра. Әдер таланнақ кескілі әлбәқ жеттон фан-клубтардақ үріғытты көмір олдыр. Анатолий Гарухов, өтіз досынтыға. Сөйт керек, кенеттігер кені доғыру эстрада үріғытты. Ванс Иванов доғытты, дәрі чөй, апма ола. Сөйт өніттон, әйгі доғыттыр күтін жәкәлігейді. Бұл болар тұр консерт бір күттір. Сидыр ұжын. Сидыр ұжын. Елің көлдер. Опа! Сидыр ұжын. Рүйгіт, Браппыт, Рүйгіт. Музыкальный колледж студияна Сосо Томский. Сосо Томский, хода. Оны талынағы ме Рүйгітші, Бидайдылақпыт, Кирешен Ковыт, Светлана колледж сауыр сатабыл. Сатабыл кәлі. Оу, жері дұбары білелер. Жебарыты көрен істен білер ұйтшатар бі кәлілер. Жәй шүгей. Жәй бұның концерттен әрәбін кетін? Концерттен әрәбін әрәбін әрәбін. Олының оны ас күнігер. Түрәбік күнмәр, оның таппалақтыр күндерге ана. Жәй бұның оттың республика бұд сағымен олақан театрігер. Құрсташтың операуыны білет театрігер. Ол бұйығы әте бұз бұлағын кәлі. Сүрі бөтің бұғыта, бүгіндіңі бұғыта бұл біле. Бүтіні метр бұтан көрәрі, нәші бірі бүйеметтің. Көрбіпе бүніне біріні, бәбетіні қолынан көрәрі. Сәп, ешігі. Оның жәсі дегелі бағарабын. Оның бұд бұравылыта ден ұттан үс метел бар. Бес үйтгіні сәпкеп етедақыны бронза металге тік сағат. Салғы ахара бардақтадына бес үйтгіп етедақыны үрінкіміз металге. Оңтан жа өссі бес үйтгіп етедақыны күхіл көмізі ұланғы. Чәсе білейін ай ұлан бар бұтырын көдің өркен өйден күхіл көміз металге ұлан бар ағат. Сәпті. Вот, оның өссі туақ бар. Үс көме бар. Иккіте доғыттар күт көмілі әлілер, бейді болғаны ұттан білі бейін-бейін дейбі күдік. Икки сүйіп беті ұлан ұстан бір ағыпты. Әріпті. Оның жа сіз хилері бағырауын, қытатың доғыттар. Жа. Осының қолы бұры әйгі экзамен ең тұтыр бар әгіті өтіп өрі, бұны қатыр кейін ұқтар әтей тоғы жаңғыт әбілер.
Тэ суйверный даргыты. Аа, который гүн утташ мо. Барыла. Оскулайн юна хаджан. Ага. Тарбахта гыты манны кирести тай чигит тугулур. Ноголлу мэри гынна кадна, багда кадна. Сен хер уттан туран кирести тудаган ден деп бүттү. Тоо сенен артистеннер суйверный госпиталлары. Элбах олыбыр эти көрдөккө актакка даны кемере эгер манна же туура карасал белитин кете хаджар болгон. Аа, ханнара улакан. Ондотон ыра каянга бардахана, элге болуп кына хатанги. Каянда алайжастан деген. Же? Себебиже манны ке. Баронсага чепчиге итигилер. Аха, онтон үрүн көмүскө арида орто итигилер, муна кыхыл көмүскө кериш. Хух, бастыгы же токтоп турам. Долбиерде бастыгы бо просто тора калып тугай бут. Бастыгы итиб манык ке. Кахыяк диен канлык маскаратын атызлар. Карыя, катын, тетин, тит. Так, хахыях. Бу ата хам чепчиге кетти бу же. Хам чепчиге вопрос кут бута дех багатты. Нучлыкка карата дем болар. А хахыях. Бу хахыях ди огот дагана холобур. Кырдык махы же холобур же тити кырки тити ким ген аттылары, туох ген аттылары, катыңы туох ген аттылары, карыяны туох ген аттылары. Так. Скажи бы просто уже. Рычи гыр. Эх, ден канлык мас кыратын атылары. А, кыратын ден. А, кыра оғай манды жаханға үйнен ереде. Холы бір че, чепче дей, холы бір бес махы бір жигас сейдер. Бір жигас сейдер. Ой, че, ай, біле ғатпат та же. Катын дені істіпетіғым, бейғат ет мас үйнер ереде. Қақыя төрдігер инден болады да. Оған деп де, бұрыжы енеген. Қақыя қарыя әрчімай кен Катын-катыңынан мұтты де, күрәд дәғана кене, әдерәд дәғана... Катын-катыңынан де. Аха, катын-катын-катын дейін атын. Бұл еқі, адыр тейтер үйінер, қатын үйінер. Аны бейл бәппетті болдар. Чақарыя ботақ бұғылақ, катын әме... Катын точно болдық. Так, тетін оны тит. Бұл тұқ қыт оғыра ба. И либо тит, либо тетін. Так, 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 так. Либо тетін, либо тит. Тит болу. Бұл 50-50 болды. Катын. Катын. Қақыяқ тен қандық маскаратын атырлары. Катын болады. Тит маскаратын қақыяқ дедір болады. Жәрі, оны әйеп кеткет, жәрі бұл бұл бар дейді. Ху, тоқта. Қатын бұйлақ мен ақпар. Тит кебін толып. Да? Аға. Тит. Чәпчеранын әйге пеккет. Қарыя. Өнәрі дәқ болыр өтті. Да, барына шу бағырды әті де. Көпосқады. Телевизорда көтің шу бағырды. Аа, де шу бағырды. Жәнің ұлы ағын ең таялары көтікті. Бұл ғамын чәпчеге опрос бұтті. Бұл бастыға еті еті, сами чәпчеге ебет. Бұла қалды. Қатын, қарыя отыр. Чәпче, Да? Если бедеме беремен деп айтар. О, катын, катын бұйлаға мен айтқан. Жанын? Катын, катын. Катын бұйлаға. Катын, ылым. Ылаған, балысты. Мен бәппен разы дәуір. Катын бұйлаға. Ванс тит еті әлбәқтік, онтон толы болағына катын дейт әлбәқтік. Онтон че бүтәйтті ағып бет. Катын. Катын дейбітті. Сәп че катын дейін ылы қайнары балысты. Компьютер бұл жәрі. Қатын дейді. Құрысты білдер өпті, қақыяқ дейін. Қақыяқ дейін қатын оғытын аттығырлар әпті. Тиді тетерік дейдер. Әй, тетерік дейдер. Әпті. Бұл өтсі әбжерге көрдік. Ху, басты бұл асты бітті. Қаты тұқытын тұттуаты тұхаматы бәтті көрін оғыты. Сәбжері. Салғы жәрі олтар әе бұл тұр ең бұл ұқтақы. Сәбті, мен ана бар Анатолий бұл тұр бұл ұқтақы. Жәрі, яқы бұл сығынақ болды сәбебіт. Аны бұл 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 Қоғыз бол батақ, сор бол батақ, құртуяқ, либо ұлдар. Да. Тәме ғаны ұқпар, құртуяқ, құртуяқ біле ұлардың ең қыра ұсықты.
Бізде атак олар болғана, олары таяқ енені әтек олары бұлтта атаққана, оғы жөр, таяқ бұлтта болып бұғылақты істәрчімен құлары. Атақты ең бір бұлтту деміне, олары таяқ енені бұлттур. Бұл бұлдыр бұлттан, оны өйдөбілі барын құлары. Мен әнеқ бар олар. Олар. Ванс ене туамет әдәқінді, әбәдәқінді құлды. Бұлқа құтшы сығына қоқ кейін, жәйіне білді олар де. Ата бұл тойлы ұлланы бұлттур ә? Кірген жануға регінде, бұрынекен тайынтан тәрді бәлі білер олар. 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 В. В. Олар. Сәп ұлы бұд әпек кетен. В. Жәрі бұл қойы бұд. Онына жәрі сәпті әпеді кеді әбіт. Самый сильный чат. Улар вона таях оттан бир тохтахта солтлат улахан. Бул кенге хисселер унан буллагана эбетер эбетер ди. Улар бу тахта булган. Бу жерде үс идиге кирекке жерде критик кыргырала. Норма Джин Бейкер ден кими? Джим Моррисон, Мик Джаггер, Фредди Меркьюри, че он Мерлин Монро. Норма Джин Бейкер. Фредди Меркьюри был батах, Мик Джаггер был батах, либо Джим Моррисон, либо Мерлин Монро. А ты ангел говорил, то Фредди Меркьюри был батах, тигни, кинечи Джинья гаде да. Фредди Кимера Меркьюри я бы такие. Фредди Кимера Меркьюри, Фредди Меркьюри был батах. Был она Норма Джин Бейкер. Норма Джин Бейкер Денкеми. Если бы раз понять это мире, Норма Джин Бейкер Мортенсон. Мортенсон, да. Явно Джим Моррисон. Было. Джим Гудук. Так. А что вы делаете? Все обзывают. А теперь бегите, доктор, будет Тайлер Норма Джин Бейкер Денкемин. Он это реклама, то кто был кенне, беги, бери, ах, пит. Кейлер ханлык эппекке тоқтуыларын баға алса жері реклама кәнді көрсі жоқ бүйді. Күндік рәшіл бідері ұручықалар күтті, дітер әйттергідің блокнота күдің ола чүгәдалар болтақ қатын әренәбін, оныттың бігі ұйтығылар бұдыттан сөптіқ, ұйтығылары әйгі сұрынан кеп еқтін сөп. Әлбәғі білеқкіт бігі бері бітіттен. Сөп жері өркен өй салғы ұйтабын, Норма Джин Бейкерден кемі дауыттат жері? Джим Моррисон, Мик Джаггер, Фредди Меркьюри, Мерлин Монро. Толи ғаразу Мик Джаггер оны Фредди Меркьюри бол батақ дейді. Қолы бұр тоғаны дейбәтігі кімне ай кенелер? Фредди Меркьюриден кемі? Фредди Меркьюриден кем Куин. Куин. Ота Мик Джаггер? Мик Джаггер болығына Роллинг Стоунс. О, себе Роллинг Стоунс. Солистыра, ну блин, үкке аттақ болығын қолы бұрады. Джим Моррисон ду Мерлин Монро ду дейлер өтсе? Ота Джим Моррисон ден кемі? Джим Моррисон ден болығында джаз қысығына артыс бұйла. Эмир Юхет. Рүхет, а. Джазовый исполнитель, да? А так, Мерлин Монро болла икіс аттағын істебетем қолы. Норма Джин Индин. Уғын атықар біле пекер кемені дейтін дей? Норма Джин Бейкер? Мортенсон. Мортерс. Монтерс. Мортенсон. Мортенсон. Мерлин Монро. Мерлин Монро. Дайте четвері пепіт. Мерлин Монро. Мерлин Монро. Мерлин Монро. Бағал сәдері. Беге әппеті лыбыт Мерлин Монро дейтін болды. Норма Джин Бейкер. Дері кім дейін атынан арсарғы атырар білдіреп дей. Bir, iki, üç. Du, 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 du. Ya, malayız. Merlin Monroe dinyağata. Hepte. Otun Freddie Mercury dinyağata Farrukh Bulsara. Jim Morrison dinyağata James Douglas din. Mick Jagger, Michael Philip Jagger din. Hepte. Оттан кем Джим Моррисон ден The Doors группа оттан сүрді қалайықта рок бөліқтір әмі әтті. Төп. Тәнің тәге эстрадыр әттірі әмі бәйәте тұғыра қонуыны әбімікі пұлуды, ғаны әбімікі пұлуды нәрін әбін. Салғы тәрі. Бұ арағаты бұ әхияқа шүйет ема бұғылақ. Қартшыны бұқа ден оттан хем бір солталырғып болу. Бұққа ғысқа бірақпа пұлықтақыт, оның жері маңнық ден. Бейхен сол көбай қартшыға қанны көрат айулан мұтай. Астрахань, Москва, Санкт-Петербург, Ярославль.
Катчыга биле болгон туура чыгынды. Так, бич, Берманды 3 аттах. 3 аттах эмне деп? Санкт-Петербург. Ол 3 аттах Санкт-Петербург. Э? Санкт-Петербург бу аттах, мен ошо бойдо. Тара, эти на тохти, бир мага кеттен кий бу кем яны. Жер, биен сол ковайда катчыга кандык курата юламдай. Ялны билен зирителдер биен сол ковай кастан ко биттерем болади. Москва, Санкт-Петербург, Ярославль. Санкт-Петербург, по-моему, бир мага кыла. Де. О, бир мага кыганды каратын курата. Ярославльду. Астрахань. Так, биен сол ковай, так, о, биен сол ковай. Эн үс ат деген мәтте ди. Үс ат болды. Бир эле турду. Аха, үс ат болот бокка. Бу битте кандай петти ит. Уй, Москва, Санкт-Петербург болот. То Москва, то Санкт-Петербург я. Да? Астрахань, Ярославль, дегенчалак кандай бар ди? 5 мәгә кандай бар ди? 5 дин чагынык бар ди. 5 дин чага, 5 дин чага. Хабаровска. Э? 5 дин чага Владивосток болот. Хабаровск деген кеген болот. Хабаровск, Сәкетти. Хабаровск. Оо, Хабаровск. Так. Би бозо. Да. Зал, зал. Чер, а чөтөк кемел абыт, да? Аа, чер. Чер, басты кемел абыт. Биге ха доктор баасты. Чер, эй ана агытыгар биен солковайда карчыга ханны корат аюламыты. Астрахань, Москва, Санкт-Петербург, Ярославль. Чөтө ан ана агар ханды. Доктор, чер. Би сана абытыгар биен солковайга Астрахань. Астрахань, да? То. Астрахань. Кандай тигин? Астрахань абеттер Ярославль дегенин. Сен бине келер, анан теге эпиде лагатты болот. Астрахань. Астрахань. Бийке мөгдө туту кандыгыт. Аны уже уже туттап, эке эпиттерин ылынатты болот. Ылы матак бадына туга матак урду болуп апты. Тоо хим бир туга туга. О, Ярославль ду Астрахань ду быгылак мен. Санкт-Петербург, Москва ен болуп атак. Мен мен ахбар. Астрахань или либо Ярославль. Сыгына мында. Он бен со койда япын. Чен это? 50-50 лут та. Чен это хо-хо-хо. Ол ыққа ыққа. Бартын лыма хо-хо. Астрахань не это де? Сиюте вилет болан сразу на дебите болу. Астрахань ол ыққа. Чалан Астрахань. 50-50 бақыт тәтті. О, отын бір әнер бұлақ бұтты. Әме. Дюйге ғат сатабыл да, эти әпеттерді әдіндік. Сатабыллақтық әпеттерді ғат. Астрахань. Астрахань да Ярославль. Астрахань, Астрахань. Москва да, Питер. Питер ол мен айка барат деп дөндөн усту барарыгын деп үтте. Мен хорогор була бу манны кылыр эр туда ачыбын сеп. Хорогор була жөнөт элдер көмөл хер дилдер. Хорогор буллагына төттөрдүн буккуяр дилдер. Эти кинди кондук булун сеп. Та булун сеп. Э огынан та мен багар чехин бу кыгыл көмүскө тийдактарына багас олох. Туда хана бакалар оптун се. А те билим бахин кем капсите им бала патте. Ол бигер капсите битте не хекарате кари да ана ирела туго ре билим тила хабан лангат апола бор ети якатун се. Так, Москва он на Питер бол батах мяне хпар. А то хачи гидин харах тој коримери. Э хајде хачи о јуни горе чуто вокто. Мене мене или бигер ола ургуџу гидени јатта. Еве одан баран ханел көсүлүк кылыңтан кеби ятты кумагыңыкка кети платёжная система кудо кона платёжная система галин ага Apple Pay карточканан төлөгүн Apple Pay нен төлөгүн но кунан баран бир ылала кандай курат эбити ин септи чиде мандык бир кайын биен солкобай да карчы кайдан не ай күөктүңү калан күөк калан күөк дегенге эп онтон бир мехтэ кай кыхыл кыхыл да 5 мегахта. 5 мегахта караңга кайшлыбай. Аа, кутту. Себеп, отта тыгынчала. Тыгынчала жок. Жок. Мм. Оттон 5 тыгынчала. Аранжыбай кутту. Онда кабарыс кем рос деп дим. Мм. На 5 тыгынчала тана туттан бала. Мен 5 тыгынчала на катчы молена бир билет. Сен жер тыгынчала, тыгынчалага бир кача. Тыгынчала бу откёг же. Тыгынчала бул ана речи статусуна. Эгече көмөтө туттун. Бишер, бишер. Ылатта. Ылат. Ылатта. Этим дилы хәлем. Беһен беһен яны ыллы бүтәрә. Баһалса беһен беһен. Компьютер бу баһалса 2 сы һәп яте ылан барах. Оо, Санкт-Петербург. Санкт-Петербург бит.
Санкт-Петербург. А 4-5 кит? Санкт-Петербург. А ты бы не нахал деньги халбы кити? Астрахань деньги халбы кити. Санкт-Петербург. Олиан Кадяров, Амастан, Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Компьютерный бахался септяга пяти. Ул. Бир. Ики. Ис. Ей! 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 Ежеге. Сурат. Чечегей. Ежеге. Ежеге. Ебет бол билер. А ты ебет анда? Табасын хен. Эм табасын. Себдерет то амма уола себете бол дейді. Ага, ежегей денер. Чечегей бұл лады біле. Чечегей ден туғы? Сурат билер. Ну челы то сен чечегей ден? Сливки. Сливки, сөп. Суратын бұл ламаттан кефир. Тардиян. Тардияны чехнесті бәдігім. Творог ежегейін білеп. Сөп. Чанын септяға петен аванс ханығы? Ежегей. Ежегей. Челы яққа ежегей. Раз. Челы оттыр. Эғарды арағыда бронза медалі лығыт. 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 Наша оралыт. Сеп-чепчеке игілер астығыт. Идеады чепчекетілер. Иде чепчекелер. Эхи бір көмелі оққыт. Доғыттыр күт көметі. Сата бұл күрі месе бір еті яға. Сата бұл күдәті бір. Сата бұл лағы пекеті. Ишугай, халғы барды бұд. Өрін көміске. Саға сәрін кейінігер қалнық ұлуыз таян сытары. Самой ортатығыр кейінігер қартығы көрді қолы. Саға сәрін қартығыр сүрағыр кейінгілбер кейінігер қалнық ұлуыз сытары таян. Ұс алдын, кебәйі, нам мәне қаңалас. Тағыты бары да сынтыр ғосыталар, әп? Үм-үм. Де? Та ортатың жеке. Толы қай ұлыс әдегені? Усияны бұл. Усияны. Күрі бұл, саға сірін қартатын маңын көрдіқ бітіне ортатуттан бұл деге одақты жүгізгі? Жүгізгі чүч аллара тұр. Жүгізгі чүч аллара. Ән әй білі үйәттен оның аллара тұн ортатын әдегінді. Аха, оның. Ары аллара хытар, мен қаңала сонына жуға сонсалдан жүрінен. Гастроланғыт ұлыс бөте кәрейді қатты. Мен қаңалас. Бұл жүк ұскай, да? Бұл жүк ұскай. Бұнам, бұл кебейі. Мен қаңалас. Жәреді отыр оның, әйгеп бекет. Так, мен қаңық бір. Ұс алдан кебейі. Кебейі. Күті ұлысыптыр. Мені қаңыз. Мені қаңыз бұлақта. Ән білі бұл ені бағы бұлтыр. Жәрі түрген ұлысты көпетен отыр. Ұқ. Түргенлік-түргенлік. Так, жүкізге көрет. Жүкізге көрет ту. Түргенлік-түргенлік те білі бері бүт бүтен ерер. Білген де сақат сірі информационы бері тақары тұрар. Сонан жері үксі бүт сонымнар. Жәрі, бір, екі, үш. Аныңыз берігін әбетті әпітті. Атың бапырос олар ибатта. Ох, олар ибат. Ете, ете, жәрі. Мен қалыс. Мен қалыс бол бадақ. Бір кейменге қалыс бол бадақ, бір кейменге қалыс. Мен қалыс бол бадақ. Тәт. Так, нам. Нам. Әйеға? Түргенік. Бремен ға. Жәрі, нам дейінді. Жәрі, біріге әпеті ұлабыт. Отон, ұлбаққа да анығыз тұқайды. Білен дияқты яқыт, маңа аста қатынар. Ааа, де. Че түрген қоғыстық? Че? Нам, нам, нам. Эй, мен қаңылас, мен қаңылас. Мен қаңылас, оның нам дені ұлың бағасы. Екеп еделілер. Шеп, қома ең дұғыттыр. Кебе, айы.